Fe ddaliodd yr un cyntaf i blien yn uchel yn yr awyr, a dyma gwynt y gogledd yn chwythu. Cipiodd y blien o'i law, ac wedyn dyma'r bachgen yn rhedeg i lawr y grisiau. Ar gefn i geffil, bant y fe i ddilyn y blien, i ddod o hyd i fordrwy hyfryd drws. Dyma'r ail un yn dal i blien yn uchel yn yr awyr, a gwynt y de yn chwythu. Cipio'r blien o'i law ac yntau yn rhedeg i lawr a nid yw ar gefn i geffil a'r ceffil yn carlamu ar ôl y blien. Y drydydd un yn dal i blien. Dim gwynt o gwbl. I lawr i'r geg yna fe, a fe bunodd i'r tatws am 6 mis. 6 mis yn ddiweddarach. Fe gofiodd, mae dy fi blien yn rhywle. Roddodd e'r daten i lawr yn mynd i fas, a dyna lle oedd y draen wedi tyfu dros lle oedd y blien wedi disgyn. Ac edrychodd e mewn i'r draen ac oedd e'n gwybod enfana oedd ei blien yn rhywle. A symudodd e'r draen i'r chwith ac i'r dde, ond oedd y canghennau yn grif ac yn ystwyth, ac yn hir roedd ei ddillad ac roedd ei breichiau i gyd wedi chrwygo, a roedd ei fysedd a'i ddwylo a'i freichiau yn gweidi. Ond stopodd e ddim. Nes iddo fe wedi clirio'r draen ac edrych i lawr ac yna ar y llawr fe welodd e fordrwy. Ond nid fordrwy fach drws bert. Mordrwy o haearn wedi chrydu yn y llawr yn sawnd orthgareg. A buodd pawb oedd yn byw yn y deyrnas ar adeg hynny yn byw yn hapus byth wedyn. Well,